Hello, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e awˬ to hk'aw kuiˬ maˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ tawꞈ ma k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ guˬ k'oˆ lehˬ, awˬ tawꞈ ma te tawˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw ve awˬ tawꞈ ma hk'e ngaˬ hui kuiˬ leh hk'a shuˍ tawˆ e puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kuiˬ tawˆ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve law mehˍ. Chi beuꞈ co law k'o, လေ့ကျင့်ခန်း teˇ hpaˍ maˇ te le. Aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ aircon leh chehˇ ve le. Hk'e k'o, kanˉ hk'aw tcuhˉ kaꞈ aircon leh tcuhˉ ve, kanˉ hk'aw kaꞈ aircon cawˬ ve le. Chi hk'e htaꞈ pa taw kuiˬ maˇ tawˆ. Kuiˬ maˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ la ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui kuiˬ maˇ tawˆ a laˇ k'o, awˬ to hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma htaꞈ awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ ceuˬ ceh daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tawꞈ ma maˇ laˇ k'o, awˬ tsuhˇ hpoˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui kuiˬ tawˆ tuˬ awˬ pon လေ့ကျင့်ခန်း kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ law k'oˆ ma le. Ngaˬ awˬ hk'e heh hk'aw k'ai ve awˬ, caˍ ti ve awˬ le, heh muꞈ ve awˬ, kuiˬ tawˆ jaˇ-oˬ maˇ loˍ. Chi hk'e maˇ heˆ law mehˍ le. Kuiˬ tawˆ poˬ tawˆ leuˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ daꞈ law mehˍ le. Ngaˬ hui loˍ ve daꞈ sha teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma awˬ hk'e hk'a dehꞈ tawˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kuiˬ tawˆ tuˬ shaˍ k'aw juˇ ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui kanˉ hkeh pawˆ ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui gu tcuhˉ hk'ehꞈ htaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ baˬ awˬ ma tawˆ e g'a law k'o, ngaˬ hui yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kuiˬ tawˆ la law k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ kuiˬ leh hk'a shuˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hk'e chehˇ sha puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, yaꞈ nyi k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve law k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ piˇ leh law na laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Bye bye.